เรามีในหลายๆประเทศนะคะที่ทำการศึกษามาว่าผู้ประกันตนเนี่ยสามารถเลือกรับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญได้เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ประกันตนเลือกรับเงินบำเหน็จเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดก็คือว่าภายใน5 ปีเนี่ยเราใช้เงินก้อนหมดหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเราก็ต้องมานั่งขอเงินจากรัฐหรือว่าขอเงินจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะในการให้เข้ามาช่วยเราอยู่ดีอย่างในประเทศมาเลเซียเนี่ยผู้ประกันตนส่วนใหญ่เนี่ยที่เลือกรับจะขอเงินบำเหน็จเนี่ยค่ะก็มีรายงานในหลายรายงานเนี่ยภายใน 5-10 ปีเนี่ยใช้เงินหมดเงินก้อนที่ได้รับไปเนี่ยหมดแต่กลายเป็นว่ารายจ่ายประจำยังมีอยู่ค่ะเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารหรือแม้กระทั่งค่าส่งเสริมการศึกษาลูกหรือว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะที่จะต้องจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยมันยังมีอยู่แต่ว่ารายจ่ายประจำที่เราเคยวางแผนไว้ว่าระบบบำนาญจะช่วยเรารายเดือนละ 3,000 5,000 2,000 อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอยู่แล้วอันเนื่องมาจากว่าเราเลือกรับเงินก้อนมาหมดแล้วที่เราเรียกว่าคนแก่เนี่ยจะตกอยู่ในสภาวะที่ยากจนลงกว่าเดิมการประกันสังคมเนี่ยนะคะหรือว่าการมีระบบบำนาญเนี่ยช่วยป้องกันไม่ให้คนแก่ตกอยู่ในภาวะยากจนจะเห็นว่าเงินบำนาญทำหน้าที่ของเขาในการที่จะช่วยลดความยากจนป้องกันไม่ให้ยากจนไปกว่าเดิมนะคะหรืออย่างน้อยเนี่ยเป็นการช่วยเป็นตัวประกันในระยะยาวว่าพอเราแก่ตัวลงออกจากระบบแรงงานแล้วหรือออกจากระบบโรงงานแล้วเนี่ยเราจะยังมีเงินใช้จนเราสิ้นชีวิตไปหรือ The first thing is to understand, that there are people have needs that are immediate, and I understand that the objective is to try to answer to these needs. At the same time, we have to think that sometimes we cannot only think in the short term, because as I just mentioned, we have a Thailand population is getting old. If you allow people to use their funds as collaterals or loans, the big risk is that people will not have money in the future in their accounts, because if you don't pay a loan, and we know there's a lot of problems many times to pay back, then there is a risk that the funds will disappear. And at the same time, if you allow people to withdraw lump sums, where countries that have lump sums, what you see, there are not many, but those who have lump sums, the risk is that everyone takes lump sum. And when you are old, your expenditures are regular, no? You spend money on food, you spend money on medicines, you spend money on transportation to go from one place to the other. You need money every month. Like you see in countries with pension systems, people are used to get a monthly payment to pay like we get a salary. When you receive a big amount of money, we are all happy. Everyone likes to take a big amount of money. The problem is that we are not good planners. We are not good investors. We might think that we're gonna start a business, but businesses fails. Then mean we are moving from something that is stable, regular, towards something that is risky. And Social Security is designed to reduce risks. Then if the purpose is to give lump sums for people or to allow people to use the money for other purposes, then the question is, why would you in the beginning make people put the money in a system if people then later is not serving that purpose and it's serving other purposes? Then we understand the need and the reasons why the government is thinking about, but we think it's better to try to find alternatives and not to touch something that, especially in a society that is getting old, if we think that in the future there will be less young people to take care of the elderly, then you might think that maybe it's not a good moment to, you need to reinforce security, old age income security, and this measure is actually reducing income security for the elderly in the future. Then it's kind of not it's not probably the best thing, I think, to be done at the moment, and I understand why, but maybe we need to think on other ways and not